Kardom karbiang long ra don phasame la sipini apor khemi long thasi neli puthona tu mangno wang thulo sipini neli na tum pen chethan ponji la ke isi lang namlo panang te birta ke mi son lo athe ili karbiara tum ke pa phihu parat setame nona bang ka sap ke ching thodun mat ki undon ang theke thek dun long por si ili tum lang namlo blo dang te non itum long pon lo je bang pri an bang pri akortel panang jer to man kala tum EPSC sat lang bang ke chepo unun tang lo la si APS saat lang cipon der las tami ke joy ke kali lapen ke litum karbia tu mangbong ben ke in art pikhanyang lang asi non alang litum han sami itum choro par pik nai alang tu lapson karbiang long phan nong me ewan pot lasi nilinon owe ki mi do ana tum han same ka chuni rigat kang tung bangela hen loje litum alang litum son charlie tu nona karbiang long phani tum nong me wan pilona litum kapre ka hin kali drug abuse hin kali kangri kang krang hin kali ka che theng ka che chok hin kali setami litum akapre ka hin di nong me hin litum wan pilona nona son dak thak alang litum lang thek monong lo bang pri di alang tum APSC sat lang ipon la ke joy ki kali la chot kali itum APSC long chot kali itum UPSC long same tum bor idononang UPSC asat lang sungpik tema sungpik poi phit tami tum bor idun lop larang te tum kiun e thangna dawe ile tum holo karbia arat tum ke tum pa phipik lang setami tum answer se bor idun na alang tum long pen thek dun long pen nang li tum phandet la pukal lo ni li pen cheng lok lak lo ni list tami batai si tem dun elo setami unune delo tami ke wang jilang tami ni list tami bor idun po lapson dak thak le li tum tami kaduk awe tami bor idun no nang e tum athe hala yang deng long ke li tum karbi tum ke mo pen tami pulo awe pin khangjang nang labang solam ma puthak sikiram tangar ni hala eviction bihari ataman eviction hose tame news channel isia news channel long do hadak pilo labang so long pinaan bihari tum comment pidun lo lapen hadak ni list tame chedanun chedanun pik hangyang lo etum setame ki jut si ke etum ete bang ke jut kok ete kopio posi ede thimuti tiloma upload tang tela bang ni limonang thanbon po la sia prangsi ke hadak langdam lo nang ye komen nang pidun lo jaya lang li bihari tum han ka cerai dun je phansi komen nang pidun piglo labang so pena jok ni li tum stame penangan na tum cerap si pudun lo lapen check dun lo lapen tham dun lo je ladake six schedule area dake non tribal satum ke longle nam longle lapen ke non laki ke nam chotali illegally si alang li tum ke cerai det pusini tum thanun lo lapen a jok hada alang li ading tang phikangya nang thak dun piglo nili stame of inut officer nili nali tuman so se pusalang li pulo la pen hada alang li amen ka chibi don ta UPSC judicial learning pusalang li amen ka chibi ho salang li pulo nang li tuman so se nili ke thek pusalang li pulo nili inut officer po nili stame chini six schedule puke akola hai constitution ke ni tum bihar adet men senang ge cheng lo nang tuma history chini ma chin nema pose pulo Lasini li bang sami pudun lo nali tum bihara dia pen sig lahai nang keceng aron nang pati kang apa ceng nang keceng pulo tang te kopia posi nang li sik sedul alam aputak cini delo posi aku pudun tulo ni li cini sik sedul ke lake tribal satu man sikirai pi pusalang li nang thak don lo tribal satu man sikirai pi ni li cini pa me lake setame ni li na tum han ki pui kang tung ke lahan lo je ahok lo sik sedul area la bang solong leke hills tribe satu man silake ki pilo puai phit setamente la tum ko poson se dak nang ke dolong lok lo penangan non tribal sa tum hada ko pisilong le nang long dun lok lo la ke nili tum ke nama tum le ke chok che gali ni tum ke nam polo tangka nang pi tang lo nang pi at lo setame long le nang pi nai pi pe la ke nang tum ke ja tum se ke chok che po se halang li tum nang pulo nang tum ke ja tum se la ke chok che po te ha ke ching men se nang tum nang palu long le de je nang ji nang pan nam long le de nang ji ke business aphan mang lo business pa chuklem chot ning ke long le na tum pi pe de nang ji ke po se halang li ni tum phan atti kang tang be nang thak lo Lasinili sami halabang so UPSC judicial learning amuni da phan mate inod UPSC ke pas tang pase alang li jipulo inod officer pase jipulo alang li phan li sami ke thak don ji phan bo ilo tang te nang li ke inod UPSC pas se da banglo la penang li ke chini pame arona teng kali la dake nitum non ka che song bom ke la ke longle ke jor ke nam po alam kali la dake illegally occupied mate dake alang li tum jobor jo stipend kache rai aputak sini tum kache song nang lidak nang ning jedun bareri posini list tami penangan thak dun lo la si penangan lam chedan he tum hadak alang li penanang pulo na karbia tum ke nang tum karbia tum ke piniar nian same ching thur don thek thek paprang don thek thek kapre ang deng along ke ununde
UPSC ki on se tame ave pasalang le nang pulo laben ke nang le tum tribal sa so tum si kar BC nehem se tame pinyar ni kamang choklem bom posipu nehem atebul ke vet nehem phole kang thi e komar lo inura kar BP si nehem phole se tame nang kang thi kasu halung se tame nang ke cham pose neri phan na puson se nang ke thak dut phala bang so hut amasi ne list tame nili ning pung ik piklo amasi men ning thi dun lo la pen comment pi dun lo nang la hai pen jok la hai pen lok si ka chepa hai ji plotang te ni list tame nang pupo nang le tum tame kopilo bihara det plang pik posi ka chitin ma posi pulo thak dun lo nang li tum plang pik si ka che theklong ma po nang li tuma a political chelang am tha nang li karbiang long a political leader dom han si ki pu karbiang long a keja dom han si long le choyor det posi nang lin to han ki pu sami nang me thanga political leader bihara det chelang am tha me ping ma pinang an lam che dan lo la pen ke nang li ni tum karbi pi tum si nang li ham phole kang ka suang kang thi pu nang li ki pu chok o ma posi neli pudun lo athi ka choklem chongda de mayok ta chongda nang po nang le tum bihari tum si neli hem le tren je tami nang kim bom lo posi ne tami pudun lo la pe ni hem hajaran ki la tum si nang dat lab lo posi neli tami pudun lo te nang la dak men si nang ke plang ke phi ke the ke re che pu ke chi pugang tung ma posi neli pudun lo pe nang che dan lo hala bang so se tami it he bang ke judun mot ko pi poloma pang te nang tum kar bia tum piniar ni tami komani UPSC ke pass doloma dera phan ko pini sono pupo contribute doloma posipu dera phan ko pia contribution lo do posipu UPSC konat pen lo ke bang nai civil service ke pass ke ong nai konat pen lo posalang litum nang pu dun lo litum bihar pen posalang dom chipin dak lo lasi isum lang dam lo bang te a hok ta hok la song den ke litum ede thimut people lo bang te ili kar bia tum ke in art pikhang yang la hai hin ke compete dun de kachini dun se ta me tumi pini pateng lang ni list me bihek pen chini ni non thedung a phisi bang pidun prians ni list me kachini ku people lo la ke nangge thana bang ka ve pot itum kar bia tum ke kache thana bang art piklang it proper guidance pohor mu hedi ave nili phan same nang thana bang ave bang ke pidun pu inut bahini kar judun long se nili same preparation ave pin men se o nte ni tan apply dun chok lang pu apply dun chok ma se pidun chok la sili tum la hai hen se ta me civil service hen se la me tum isi hedi awareness bang ka chipi kenang sot atok ano ke do tum han se ta me athi ke thek kere ke atok pupe town pupe itum pu thek the aposi tum atok ano sta me la hai bang ke awareness chipi nei than nang ji kalip lodang te kachini ne tum si ong mona pu la pen itum kalip lodang te la hai hen se ta me ki unu na tum ba aphai bang ke jum bom pu la se itum ke dam chang di sa me thek dun long UPSC long sa me kukia tum pen alang le tum pen ke bang pho atum UPSC nang pass lo seta me tum arleng atum bang ke ave pudun lo bodang te kachupat tin dun alam kali ining ke sodun alam ta kali motheli tum karbi tum seta me lahai hin awareness chipi lo nang itum kapre ke hin ke paprang dun ulo chelang nam lo bang te kopia hin lo bang te rakiar ke cho itum o kapre o we ching ki pen cheng lok la pen ke hor kang ri kang krang la hai hen bangeli tum paprang dun pikhang yang lo setami APSC UPSC hen bangke itum piniar ni sami aning ke hang abang awidet paprang dun thek thedet la pen ke itum ene phangphunga sakuri son tin ko ma se itum preparation awi pin ben se pidun chai teti nilimena ma same la puson lo la seli tum la hai hen bangke itum awareness chipi ping la pen ke itum proper guidance abang ke nang vek ji kalip lodang teli tum la hai hen setami ki un duna bangke ang thekom somjing ar phronji lapo se etum bor idun lolang ke wang arni same ninge sodun palam khali motheli tum sitame answer se paprang dun lonang pophan lalo lasi non sitame tum lang namlo thekdam long lo APSC same bang pli tum unulo lasi choro par pik lo lasi neli lan se thanbon chot to pinike